borong bonang pai bong ni bung to maya borong no ang tineo sisip sotuddosoni kathar ani bukhabai khulumung yaparo তাই অরো পাই মানজাক ফাইনাই যত ভক্ত শিষ্য যারা চিনি হিন্দু সনাতন ধর্ম নমালাই মানি নাই বরং নব আনি খা কাহাম তাই খুলুমং ইয়াফারু তিনিও কথার সাল ন থই পুইলা যেহেতু শিব চতুর্দশী শিবनि कग्न सानाय तब आं पुइला किसा साना मुसुं माहकाय जों बाहायके ओंखा जों बाहायके सनातन ओंखा अबनो तै गुबुननि धर्म खायनाय रक चिनि बिसिं अनेक नेगेटिव बा निनि नेरेटिव चालुबाय दङ जों बाहायकाय हिंदू आबोनि प्रमाण जों चिनि जे 18टा पुराण बा महाभारत दङ जों आरो नायखायबो जों बंशनि फायका जों चिनि जे बंशनि पुइला जों जे चंद्र बंशीय क्षत्रिय होनजागौ चिनि पुइला जराति राजानि खबर आं किसा साना जराति राजा ब शुक्राचार्यनि बोसाजोक मासा ताई बिशपर्बा राजानि बोसाजोक मासा हेकाय शुक्राचार्यनि बोसाजोकनि नग आचायखा निनि जदु हेकाय ताई दुहु अनुपुरु जतु बाय तरबसु आचायखा निनि शुक्राचार्यनि बोसाजोकनि नग बिशपर्बानि जेयाक बोसाजोकनि नग आचायखा दुहु अनुपुरु हेका दुहुनि बंश ओंखासों चंद्रवंशीय हेकाय जों सनातन हिंदू उदांखां या कृष्ण साना थांखाय साबा जदु वंशीय पंच पांडव साबका पुर वंशीय चिनि फायुंनि बोसारक हेका आबो प्रमाण जों जे सनातन हिंदू हिंदू होननाय कोनो धर्म करै Hinduism is not a religion, it is a way of life. हिंदू बाहायकै फायका हिंदू का जे 4.5 বছর सिगां मोहनजोदड़ो हरप्पा सभ्यता जे पाकिस्ताननि आर सिन्धु सभ्यता हইতে फायो आबो 4.5 বছর सिगां जोंनो साबो हिंदू होनबा फातालनि जो पारसि रक सानदेशनि बरक रक बरक जोंनो होनो हिंदू আসলে हिंदू কোনো हिंदू একটা সমাজ ব্যবস্থা সুপ্রিম কোর্ট নি যা চাবনো চাবো ইট ইজ এ ওয়ে অফ লাইফ চিনি যে তাংমুং তুইমুং 4.5 বছর সিগাং 4.5 বছর সিগাং যাই হোক একাই মহাভারতনি তো প্রায় 5200 বছর সিগাং जों जे अकमानि एकाय जों जे सनातन हिंदू आबो प्रमाण एकाय जे चिनि मताय आताय रंग न बुझे हनो गुबुननि धर्म नानाय रक बुनि सलक तुबो बुनि सलक तुबो निनि जे बरक रक बंनि मताय आताय आलका बुमु आलका तब जों जतन थानसा सनातन हिंदू कारण चिनि समाज व्यवस्था संस्कृति आबो जतन एक जों बुइनो सह्य खायो किन्तु बुइले चिनि न सह्य खाया हेकाय ताई कैसे नायदि चिनि मताय ओ गरिया मताय न बचुं आरो थानांसि अकनि बुनि सिगामलंनि थै फायो फायो न आबो एकदम ताताल मिथ्या कारण जों परियाबाय सियाबाय जोंनो आपतिखाय फोरों दङ महाभारतनि जुग चिनि 47 नम्बर त्रिलोचन महाराज हिरावतनि आमलाव चिनि सजतत्ता मताय से बियो हे आरो कालिनि कालिया गरिया हनै दङ होगा का कालिया गरिया न जों बर थानांसि दन्न माने कोनि आमलतै फैके बा कय बছर ओंखाबा दन्न माने कोनो को आबो जों सिना नांनाय सियाकाय नोंबो थकक जागे बुनि बुनि होननाय ओ अस्थानि मताय न बुनि हिंगा को हंका चाक्रांमा तुइबुं फाजि रबित्र जंगतिया साइथांका आबो 1000 বছর कसाम वानसारक दुर्गा पूजा खायमाने 1774 कंस नारायण आब्रनि सिमिसे बरक चालु ताबु खायाबो बंनि थांका चिनिखाय गानसे दङ राजा बाकायो असानै मताय कांगाल मामितारु राजा थारो मिसित मथना कांगालसा तक्ता खुमतानो गाजायक आबोनि बिसि ताय आं साना नाले हिंदू धर्म नय ताबु खकाय दिनि जेहेतु खार शिव चतुर्दशी और शिव चतुर्दशी बुफ्रुनि सिङे पालाय जाखा आपो किसा साइरन गोबां मा तत्व दङ तब मेन तत्व खाय आबो जेफ्रु ब्रह्मा बाय विष्णु
Bobo ang kotor hene hilai ba dora kaino aro ogni shivling ha ogni juti nokoka kai borok sa ka apru tamo om shobdo brahma sudu om karsini om tongka kai brahma bai Vishnu thik kai ka tik ase oboni paithak sabo je nai phai saka thanga Brahma bini bahan takum kai thangka tola thangka Vishnu bo kai thangka Sinjo thangka kai Vishnu thangka abani kono paithak kri bo saima mulia bo pirok phaika Brahma kai bo paji rajniti khaika bo ara ke kaisa malai ka ke akum malai ake ano sakki songi phai sabai ka tamo ang paithak nai phaika ang se kotor ke abasa kai bonukha Hekaino Vishnu satrai sogoi Brahma nung kotor hene khulumna nai tongpru hukai Devadi Dev Mahadev Sojong ya bo phaika phaika nang bahai tatalsa bono waisa bai na bokrogo thap da phungsa bui duma bai na bini bokrok sekakhika Brahma ne bini agi pasta bokrok to bokrok sekakhika hekai apro kai Vishnu saka apro ale nu gya ko ya kai Vishnu no Mahadev bini somosto shokti ru bono gumanika karon brahmando nung শ্রেষ্ঠ bubi kok sanai hinai kapro kokong naika je Vishnu bhakto Shivno mania kai binu kuno ফল মাঙ্গলাক kai Vishnu apte kene kokno kaje ani bhakto Shivno mania kai binu kuno ngalak Neka Brahma kai obisap mangka Shivni abage Brahma ni kuno mondir kare ekmatro Kurukshetra kaisa mondir tongo Brahma no kuno amottologo pujinai kare eka Brahma ni bokrok Mahadev ne aro thangai thangka abo Varanasi tongo Mahakaleshwar mondir aro thangai che binia Shivni bo bokrok laisiu jayok abo Shivni mahatto taibo tongo hekai je Shivni je gun no Markandeya muni hini khena kana Mrikondo muni ni busatla bini ayu kom 12 বছর bo joggo kai busa santu na man kan nung bopti bis nai nung soto বছর ayu da kai na ko mai na je sot apti nayo 12 বছর ka kai bo thinai bo sai man ka kai no bo kaisa Shivlingo khlai aro তপস্যা খাই tongka Shivbini chela rang no roka ako Shivpunja ko জমদূত না হলা ফাইকে গানা সে থাংমালি আ জমদূত নি চলা স্বয়ং জম ফাইকা কালপাস লেখা গই tongka মহাদেব নি তত্রালু নাং থাকা কারণ আর লিঙ্গ তংলে নাং থাং হরসং সাই ফাইকা একদম জমন ফাইকা ন বতার খিকা হেকা অ মাহাত্ম হইতে ন ও যে শিব চতুর্দশী যে সাসিং লিঙ্গ হনে হিমানে ও জাগো কাই কেসা দক্ষিণ ভারতনি কাহিনী কিছু সাইকেন আর না অকো Nayanam huni kaisa Tamil Nadu kai Tamil Nadu aro Mahadev no hukai chini tribal jonojati rongni mutai hini nugo joto na abo karon Mahadev ekmatro chunglo kaham kai pujibo onodisto Shivrai hini jone Dimasa Batubrai bururok Puran nini bedo se Mahadev kuno ullekh kori sudu Rudra hini simise bumung manai bedo Rudra Avatar hekai a Tamil Nadu tamongkha chini borok sikar khayo sikar khaika kai Mahadev no thangai bini bahan thangai aro boguyu hekai tang ek sikari অসুবিধা কে তামকা তুইমা কাইসে tonga tuima yang naro hoka Shiv ni mondir aro thangai boguyu nangka bo sikar khai আর তুইলা তুই থাঙ্গো বাহান বিয়া ফানুতলাং থাঙ্গা আগৈ থাঙ্গা কাই বুকুগো তুই সবই তুলাং থাঙ্গবো আর তুমানি তুইলে বুকুগো সবই থাঙ্গা আ মতাই আর থাঙ্গে ফু কাই সুখলাই দিব আবো বসে তর্পণ খাইতা গারা বাহান বগুই বসায় যে প্রভু আমি বেদক বানি নং শিকার খাইদি নেকেন ব ফাই পাই গাই ফুমাই কেন আর ব্রাহ্মণ থাঙ্গে নগুইও নুখাকা আরো লেতর পেতার খাইজাক আর বড় তংজাক সাবো হবো মানিয়া সাবো হবো ন অপবিত্র খাই হেনে ওয়ান সুকা কাই কয়েকদিন বহাতিন নাং নুখা কাই সালসা কাই ব সাবো খাইয়াবো নাইনা বাগৈ ব ওয়াল কিনারাও হুইজাক তংকা কাই হুয়া শিকারি চিনি বরক জনজাতি জাত বহাই নহাই পুকুগো তৈতলাং থাঙ্গৈ শিকার খাই মানে বাহান তেলাং থাঙ্গৈ আরো বেদগৈখা বেদগৈমা পরে কাই বনু কাতামো আ শিবলিঙ্গনি কাইসা মকল তুই থুই ফাই দङ থুই অরি তংকা
Kaino probo ne obo tamong khasa bin mokol sa hayo kon thana kai botam khaika bini mokol yasa tin bai khulogoi alingoni am mokolo thepai rekha kai bo phaika tan dino thangjau ka taisa haino hai bukuk tuitubui abai suklai bahan be dogoi puja khaika kai tai ya samokol tu bo thuise jori dongjau kha kai tam khainai ani mokol to kaisa rikhika tai kaisa se tongo ka angawa ani mokol khulokika aro bahai ang thenai hene ka ba lingo yakung baise am mokol yakung ri rekha bin mokol khulok na hne nai puru kai no sip pokot ka sip phai nuk bek phai ka he kadappa nil se ani mokol nangawo na nangya hene ka na puru brahman no ka kanna mane mokol kanappa ka mokol ni bufa abo tamil long ni word but kanappa Hekanya sibo koi nukha kanya abo tamu haro sikkangkha brahmon rongni je puja poddoti borok sudu puja khanya sedungo jeta practice jeta nijilo bedok manai abo ke chini borok se chini jonojati rokse sensena rangnai sipno utai kaise kahani dong abo pulrani kahani bed bo sikaro thangka abo sip chotuddosini kahani sikaro thangka sikaro khaikya tok takum jema mane sikari babu thaka ka horun ka phirok maliya boadino kaisa belbu phang kotomawo kai thuka ka aro tola siplingo tongmaya bobu phang kang phuruno aro ni bulai tuisoho alingo saka kalai thaka ka horo musa mayung koto kisu tongmano ka bo muktri thangna khidoi hopong a bel bulai chiro tola khitara ka lingo saka man kalai tong bel bulai chiro tola khitaru Bilio Choturdasi palon bo siakari no thangka nogo phaika bihik bono bihiku mangso tangso phalkai se bet badanani kai phaloi taloi bazar kai tupkai mamui tamui songoi bono charna naikha charna naina puru kai na phatara koisa bikhari phaiei maisan kai boesai asini no bono bosa kha abo kai paran Shiv Choturdasi palon khaine rongni abo niyom je Niji saya sekarang bunuh sari tarpore sana nango ka abo mo bini dol mong thangka ka abai no bo siblugo sogoi ka bo ko ekdin pore no thui bini muktiman thangka ka abo no chinis je culture Bharat borsoni obongka gurukul agi phatani borok phainai rok ekdera jos borok phaiei Sini Somnath Mandir no sottobar lut khaika apni khai mandir no dongso khayo mandir dongso khaika to Bharat borsoni Sanatan Hindu ni mul shakti chalika angkha mandir aro শিক্ষা সংস্কৃতি সাহিত্য বিজ্ঞান দর্শন আর যতন চর্চাঙ্গ নিনে নানান্দা তক্ষশিলা রংনা তাঙ্গি সেবাই দংশ খায় তাঙ্গি চিনি গুরুকুলনি মেকানলি যেটা ইংরেজ ফাইনাই রক সার্টিফিকেট নাই কইয়া অথচ আবুক তাবুক চিনি রাষ্ট্রবাদী সরকার পরে আবার রিভাইভ খাইও চালুক দङ সমাজ ছাড়া কোন সংস্কৃতি ছাড়া সমাজ বংমাইয়া সমাজ সংস্কৃতি তংখাইনো চিনি সমাজ সংস্কৃতি নি চিনি ধর্ম যে তুই তুই মানে ধর্ম হলে কোনো অকরি বিনি কোনো ডেফিনেশন করি চিনি যে তুই তং মানে চিনি শিব চতুর্দশী মানি চিনি যে গরিয়া মানি চিনি যে মাইলুমা খুলুমা রন্দ খনি তো মানে অব চিনি সংস্কৃতি অবন চিনি ধর্ম অবন চিনি পরম্পরা চিনি অবন রক্ষা খাইতাই চাম খাই রক্ষা খাই নাই কারণ চিনি সমাজ যেপুরো রাগ আপ্রুন চিনি সংস্কৃতি ন जों তেলাং থাংমা নাই সমাজ রাগ যাকাই চিনি সংস্কৃতি নব जों তেলাং থাংমাগলাক এবং চিনি যা जों যে সনাতন হিন্দু হই তংলাই মানে আবন তাকলাই সারা ভারতবর্ষ যত জায়গা ন যত ধর্ম খাই তংনাই চিনি বিসিং হিন্দু হনফানো নাই বিভিন্ন বিভেদ দङ অরণ্য তাবক চিনি মহাগুরুনি শিষ্য দङ শান্তিকালিনী দङ উয়াং ওয়াকরাই সাধু নিতে আপনি কি বাবা চিনি বিসিংবো দংলে বলনি বিসিংবো মিলকরে হিকে আসল যত থানচা ভাষা চিনি সংস্কৃতি যত না এক চিনি কথাই আলকাং মানো কিন্তু চিনি বডি চিনি যে আকার বনো আং বাই অকই তংখাই সাব বনো মল সম্পন্ন সাব আনো দেবর মো সিনি জামানো আং চিং টাইটেল সায়াকাই जों যত না থানচা এবং চিনি যে কালচার যে যে সংস্কৃতি তুই তো মানে অব যতনি গদালাই পুরা নর্থ ইস্ট সমস্ত ভারতবর্ষনি ন মিল তো বুমুং আলাদা মানো ভাষা আলাদা মানো কিন্তু চিনি যে ওয়ে অফ লাইফ চিনি মানি লাংমা আবকে जों যতন থানচা আবাগিনো जों সনাতন
हिंदू होनै होनजागौ ओंखाय आसुक जरा साइन आं आताय आलका जागबो थांनांनाय नांमाबाय जतननो पाइफ्लाया आंनि खुलुमं ताइ कायसा आंरो किसा कक साख्लायना मुचुङो आं BKIC नि একজন সদস্য আই হিসাবে চিনি মহাগুরু আশ্রম গুরুকুল শিক্ষা ব্যবস্থা চালু খাই চেষ্টা নাই দङ খা খায় অবর কাইসা গুরুকুল সিস্টেম जों কাইসা স্কুল রই মানাनो होननाय आबो হয়তো 28 তারিখে কাইসা মিটিং दङ 28 তারিখनि মিটিंनि পরেनो जों কোনো ভিজিট খাইनाय কাই आसुक जरा साख्लायनो हायनो हाय चिनि जे परम्परा गुरुकुल आश्रम नारक दंनानि बागै चिनि जे महागुरु जे प्रसेस खायमानि बनो पाइफ्लाया